Te Hīkoi a Rūaumoko. Nā Rāwiri Andrews rāua ko James Graham ngā kōrero, nā Dina Aroha Hale ngā whakaahua. Kei te ai o te ao o Rangi e tū iho nei, kei te ai o te ao o Papatūānuku e takoto nei. Kei te ai o ngā ao o ngā atua katoa, tae atu ki te ao o Rūaumoko. Kei te moe a Rūaumoko. Kei te au tana moe. Pārekareka ana. Kātahi a ia ka oho. Ka whārōrō i ōna waewae, ka matika, ka taiaroa, ka tū. Engari, ka tīmata tana hīkoi, ka rū te whenua. Ka rū te ngahere. Ka rū ngā maunga. Ka rū ngā whare o te tāone. Ka rū hoki te kōhanga reo nei. Titiro ki ngā tamariki. Kua pōkaikaha ētahi, kua mataku ētahi, engari ka tū māia tonu te katoa. Kua mahara rātou ki te whakahonu, pāhake, hīpoki, pupuri. Ka mutu koutou tamariki mā. Nikā a Rūaumoko e whakatā ana. Kātahi anō tana hīkoi ka mutu. He hīkoi roa, ā, kua ngenge a ia. Nā, tau ana ia, Mutu ana te rū whenua. Kua āio anō te ao. Kāti tonu. Kātahi te rū whenua roa. Te kī a Whaea Mere. Me piki tātou i te maunga. I kā a Whaea Mere e kōrero ana ki ngā tamariki mō te rū whenua. I ētahi wā tamariki mā, me he rū roa. Ka puta te ngaru taitoko. He ngaru nui tērā, ā, he tino kino hoki. Ki te puta mai, tērā e kahakina ngā whare, tērā e kahakina ngā motukā, e kahakina anō hoki pea he tangata. Nā reira, me tūpato tātou. Ka kī te reo irirangi kei te pai te moana, ā, kāre he ngaru taitoko. Ka hoki ngā tamariki ki ō rātou kāinga. Kua āio anō ngā ao o Rangi e tū iho nei, rāua ko Papatūānuku e takoto nei. Kua āio anō ngā ao o ngā atua katoa, tae atu ki te ao o Rūaumoko. Ka te kopu o Papatuanuku e taka hurihuri e taka porepore a Rūaumoko e. Ka toro ringa ka whana waiwai a haruru ana te whenua e. Haruru ana te whenua e.